It's lunch time? O u vrascu s'a mancia idda, o cuntrariu va finisci ccà. Idda voli jucari a jatta. Roscoe, get her! Roscoe! Roscoe, go get her! Talè, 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 talè. Talè, talè, arrivu. Sì, e tannu manci tu. Ci voli a jucari na cura, vidisti? Chidda è tranquilla, nì. E l'acqua vagna a Roscoe e mancu u ventu l'asciuca. Chiddu è scantulinu, paurosu. U dannu fussi bellu siddu chidda, tipo, si ci satassi di 'ncapu e Roscoe ci cumincia a fari: "I'm sorry, I'm tired!" Talè, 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 talè. E Roscoe, pigghiala! Vemu tuttu. Vidi ca si firmò, talè, lu visti? Yeah. Chidda è furba, Roscoe, chidda capaci voli jucari. Ti nni vai? Roscoe, si nni iu l'amichetta. Talè, acchianò. Idda a so casa si sta facennu, talìala, tranquilla. Da mumentu si metti a arrampicari nnô palastru. Accuminciò a babbiari, a babbiari. Menzu tirrenu, scantata a muetta. Mia, appena ci dettimu na para di pisciteddi, addivintò di casa. Sta chitarra chi sona mi piaci, però. Eh, certo. Basta ca non s'avvicina. Gatto selvaggio questo. Roscoe, l'amica tua, talè unn'è, talè, talè, talè. E Roscoe, ti voli acchianari 'n capu, Roscoe, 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 arrisbigghiati. Arrisbigghiati. Sta viniennu, sta viniennu. E Roscoe, pigghiala, Roscoe, pigghiala! Ci avissi a abbaiari, ma ci abbaia comu un cani. Si ci abbaia chidda scappa. Roscoe! Talè cu c'è! Talè, talè, talè cu c'è! U gatto Silvestro c'è! È tranquilla. Non ci interessa. Completamente. L'atredda voli fari amicizia. Pigghiala, Roscoe! Io sto giocando con un po' di occhiali. Ehi, e Roscoe! Ieri si lassò iri u cosu di 'mmucca, dici, ora bedda matri ca facetti un muzzicuni nno un pieri di Roscoe, ca ti pari dda jatta arristassi cu u pieri misu. Ah, visti a Nadia? C'è sto piuttosto in Talè, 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 talè. Sì. Talè, talè, talè. Talè, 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 talè. Ci voli jucari, talìala. E appena chi si movi, idda scappa. È chiossai scantata a jatta ca persuasa. Roscoe! Pigghiala! Pigghiala, Roscoe! Pigghiala! Se Roscoe ci accumincia a diri a testa, ci curri appressu. E accamora pirchì è tranquilla. Roscoe! No, un veniri ccà pirchì un ti vogghiu. Unni vai? Unni? No, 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 un t'avvicinari, un t'avvicinari, chi sacciu cu si. Ehi, arrassati, no, no, un ti veniri a stricari. No, no, no. Chi sacciu. Vatinni, vatinni ddà, va joca nno rascu. Unni veni? N'hai pucci? Nenti hai? Pulita si? Voli jucari, eh. Chi sapurita. Chi boi? Rascu, vai joca cu l'amichetta nova, dai. Vai jocaci, Rascu. Unni vai? Unni vai? Un ti ncugnari nè pi la mia. No, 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 no. Chi vuoi? Un ti ncugnari ccà. Ma tu, si tu addivintari jatta mia, iu t'hê mettiri a moddu a cantarina prima. A moddu antiruggini, antipulci. Vai avanti. Vai joca cu Rascu. Talè, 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 talè. Si voli jucari. Si voli jucari, vedi se qualcosa. Mamma mia, che cosa va. Chi? Chi? Dissi? Micia otta. Rasco! Ma finisci cu sti petri e joca câ jattaredda. Avanti. Rasco, vai joca cu to cucina ccà, chi ti veni? Parenti, chi ti veni? Vicina di casa. La vicina di casa, l'inquilina.